oye! Gionseri oye! Bobasi oye! Simba oye! Igo igo. Engiya abanto ba Gionseri goetera ase omwesimigwa oito omwana oito gavana Simba Arati. Mwabokire buya, omwana oito bwabokire buya asore. Mbuya mono, Nyasae akoe obwanchani na omorembe ebi ogenderete kworokia abanto bao. Ogenderere ase ogotacha naende bwagororoka. Eye gokoira ekiara igo nakerokio kegende nyancha. Omwana bw'abanto, omwana bw'omobasi, obakwe naende oimokererigwe orobe amatuko onsi. Nyasae akorende akoragosesenie mono goetania aya onsi, tari etano na ikomi, ikomi, goetera ase omwana oito Jakobo bagaka barongo. Mono sana Merry Christmas abagiasari bonsi pi Merry Christmas Nyasae abakwe ase engencho y'etaya ya minto ekorokwa Simba Arati. Tiga Nyasae amokonye nikomia ekoba. Abaminto nabakwanire mbuya more mwensi, mwancherane ng'a Simba nomosacha, mwancherane ng'a Simba nere tobwate 27. Omonto nare orabeke isiko otaroiri, gaki Simba nomosacha nere bweka tobwate, agenderere bosio, naende nere togokwera onye togokwa. Ebipindi mbibere omosacha oyo akogamba, Naende abagionchani motache ense pamoja nabagaaka mbaya mbaya 2027. Bono inche nkorokwa ng'o oria okorabugia ong'eng'o? Number one, Simba ne Simba ya Kisii County na Gusii engima. Oyo nomonto okomoreka ororire abanamuziki, ororire abang'ina, ororire abasae buna ntwe. Igo bono Simba monto tagokuna Gusii yaito ntore naye. Pea to pea. Simba nere twasomete komosimba ise, igo omanyete arenge omonto omuya, na omwana oye nere ndoche nomonto omuya, titori gogotiga aigwete ng'a bosongo yaroisigwe kweri kweri. Igo bono amagenderero totagete, moise komotiga, mwatigire omonto omuya, na mbuya mono sana, mwanchire simba. Mbarenge abanchire simba ime abakoko igoro. Mbuya mono sana.